Hello, I'm Ajarn Robert Eastland. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุวดีทรัพย์สมบูรณ์ Are you ready to learn some English? Great. So what are we going to study today? Today, we're going to study how to answer English questions from foreign tourists. On an exam? Well, yes, on an exam, but also for real life too. That sounds interesting. All right, let's get started. วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศการทำข้อสอบ grammar แบบเคร่งเครียดมาผ่อนคลายกับข้อสอบสนทนาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ English Proficiency Exam Tutorial Tourism Conversations Part 1 Instructions Choose the best response for each question มาช่วยกันหาคำตอบให้ตรงกับคำถามส่วนคำตอบจะเฉลยจากวิดีโอท้ายบทสนทนาของคำถามแต่ละข้อนะคะ Number 1 Oh my gosh, I just missed my train to Bangkok. Could you tell me when the next one leaves? A. Yes, I could. The next train to Chiang Mai leaves in 1 hour. B. Sure, you can purchase a ticket from the counter over there. C. Not always. Many people miss their trains. D. Don't worry, there is one every hour from the same platform. เริ่มเลยนะคะ ข้อความที่ว่า missed my train to Bangkok คือการพลาดรถไฟที่จะไปกรุงเทพเขาเลยถามว่าแล้วขบวนถัดไปเนี่ยออกตอนไหนดังนั้นลักษณะคำตอบต้องมีการบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องเวลาตัวเลือก A ตัดออกไหมคะน่าจะตัดออกเพราะว่าเราเห็นคำว่า train to เชียงใหม่เขาจะไปกรุงเทพนะคะไม่ได้ไปเชียงใหม่ข้อ B purchase a ticket over there แปลว่าไปซื้อตั๋วตรงนั้นเลยอย่าลืมนะคะเรากำลังหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องเวลาไม่ใช่สถานที่จึงตัดออกเช่นกันข้อ C มีการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่คำตอบทีนี้มาดูกันนะคะว่าทำไมข้อดีถึงถูกเห็นคีย์เวิร์ดหรือยังเอ่ยคำว่า every hour หมายถึงทุกๆชั่วโมงและคำว่า platform คือชานชาลาจำได้ไหมคะจดถามรถไฟขบวนถัดไปออกตอนไหนคำตอบก็คือ Oh my gosh, I just missed my train to Bangkok. Can you tell me when the next one leaves? Don't worry, there is one every hour from the same platform. Oh, thank goodness. Thank you very much. You're welcome. Number 2 Excuse me, we would like to go swimming. Do you know how far it is to the nearest beach? A. Yes, I do. I have known about it for a long time. How far is it? B. No, I'm sorry. I'm not from around here. I will help you find someone who knows. C. There is a very nice beach where you can go swimming. It has a lifeguard too. D. Yes, we would like to go swimming too. I have a beach in my hometown. หาคีย์เวิร์ดช่วยกันนะคะดูว่าโจทย์ถามหาอะไรดูคำที่ว่า how far หมายถึงไกลเท่าไหร่ห่างออกไปกี่กิโลเมตรข้อ A ตัดออกไหมคะแน่นอนเราตัดออกเพราะคำตอบถามกลับด้วยคำถามเดียวกันคือคำว่า how far ข้อ B ต้องอาศัยการแปลนิดนึงเขาตอบว่าเขาไม่ใช่คนแถวนี้เดี๋ยวถามคนอื่นที่รู้ให้ละกัน help you find someone who knows เก็บไว้ในใจก่อนนะคะข้อ C บอกแค่ข้อมูลว่ามีชายหาดสวยๆเท่านั้นเองอย่าลืมนะคะโจทย์ถาม how far ไกลไหมไม่ใช่ how is the beach ชายหาดเป็นยังไงบ้างข้อดีเป็นข้อความบอกว่าเมืองที่เขาอาศัยอยู่มีชายหาดด้วยตอบตรงกับคำถามไม่เอ่ยดังนั้นข้อที่ถูกมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Excuse me, we'd like to go swimming. Do you know how far it is to the nearest beach? I'm sorry, I'm not from around here. I will help you find someone who knows. Really? Oh, that's very kind of you. No problem. Number 3 My family flew all the way to Thailand to enjoy the ocean. Can we book a room with a seaside view? A. Certainly. I will reserve you one with a balcony that overlooks the shore. B.
Your family flew from a country that does not have beaches, I am sure. C. Yes, we can reserve a room for you. This one has a garden and an outside shower. D. We do not have any rooms available like that. We can give you a room next to the beach. ดูที่ book a room แปลว่าการจองห้องพักแล้วก็คำว่า seaside view คือวิวทะเลนะคะแสดงว่านักท่องเที่ยวต้องการห้องพักที่ติดกับฝั่งทะเลหรือว่าเห็นวิวทะเลก็ได้คำตอบควรจะเป็นอย่างไรดีเอ่ยข้อ A reserve คือการจอง overlooks the shore แปลว่ามองเห็นชายฝั่งได้เข้าท่าเหมือนกันนะเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนข้อ B เป็นแค่การแสดงความคิดเห็นว่าลูกค้าอยากได้ห้องพักแบบนี้เพราะประเทศนั้นๆไม่มีชายหาดละสิข้อ C has a garden แปลว่ามีห้องติดกับสวนด้วยจำได้ไหมคะนักท่องเที่ยวอยากได้ห้องติดทะเลข้อ D ข้อสอบแอบมาหลอกเราเล็กน้อยประโยคแรกบอกไม่มีห้องแต่ประโยคที่2บอกว่าเดี๋ยวให้ห้องที่ติดกับทะเลเลยถ้าห้องเต็มแล้วเราจะจองห้องให้เขาได้ยังไงถูกต้องไหมคะดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ My family flew all the way to Thailand to enjoy the ocean. Can we book a room with a seaside view? Of course, I will reserve you one with a balcony that overlooks the shore. Oh, that sounds perfect. Thank you so much. My pleasure. Number 4. I have an 8 a.m. flight to catch tomorrow morning. How early does the restaurant open? A. Yes, it does. It opens very early. B. No, I'm sorry. We also have a restaurant that opens early. C. It won't be a problem. Our restaurant never closes. D. Sure, it closes at 8 p.m. and serves delicious meals all day. นักท่องเที่ยวต้องการทราบว่าห้องอาหารเปิดเช้าสุดตอนกี่โมง How early เช้าสุดเราควรตัดตัวเลือก2ข้อไหนออกก่อนในใจดีนะให้เวลาคิดแป๊บนึงค่ะข้อ A และข้อ B เพราะอะไรเอ่ยเพราะตอบ yes กับ no ลักษณะคำตอบเช่นนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb ไม่ใช่ WH questions นะคะข้อ C ดูคำว่า never closes แปลว่าไม่เคยปิดเลยหรืออีกในหนึ่งก็บอกว่าเปิดตลอด24ชั่วโมงนั่นเองข้อ D it closes at 8 p.m. closes แปลว่าปิดตอน2 ทุ่มถูกต้องไหมคะแต่จำได้ไหมเอ่ยนักท่องเที่ยวถามหาเวลาเปิดไม่ใช่เวลาปิดดังนั้นเราจึงควรตอบว่า I have an 8 a.m. flight to catch tomorrow morning. How early does the restaurant open? It won't be a problem. Our restaurant never closes. Oh, that's very helpful. Thank you very much. You're welcome. Number 5. We haven't brought a change of clothes with us. Are there any restrictions regarding clothing at this site? A. The temple is very beautiful and very old. You can buy clothes inside. B. Because this is not a religious site, it doesn't matter what you wear. C. You should always wear long pants and cover your shoulders at any tourist attraction in Thailand. D. There is a nice shopping mall just down the road. You can buy clothing at very good prices. ดูที่โจทย์นะคะ are there แปลว่ามีคำว่า restrictions ในที่นี้หมายถึงกฎหรือว่าข้อกำหนด clothing หมายถึงเครื่องแต่งกาย site คือสถานที่สรุปก็คือนักท่องเที่ยวอยากทราบว่ามีกฎหรือข้อกำหนดในการแต่งตัวเพื่อเยี่ยมชมสถานที่นั้นๆหรือไม่เราตัดได้2ตัวเลือกเลยนะคะข้อ A และข้อ D เพราะคำตอบสื่อถึงว่านักท่องเที่ยวไปซื้อเสื้อผ้าได้ที่ไหนบ้างแต่เขาต้องการทราบว่ามีระเบียบในการแต่งกายหรือไม่ข้อ C มีใครเผลอตอบไหมคะข้อสอบลวงเราอีกแล้ว long pants แปลว่ากางเกงขายาว cover your shoulders แปลว่าหาที่คลุมไหล่ฟังดูดีใช่ไหมล่ะแต่ tourist attraction
หมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงชายหาดตลาดภูเขาแน่นอนเราไม่ได้สวมเสื้อผ้ามิดชิดอย่างนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B not a religious site ไม่ใช่สถานที่สำคัญทางศาสนาส่วนคำว่า it doesn't matter what you wear หมายถึงว่าคุณจะสวมใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ทีนี้ลองมาฟังสำเนียงในการตอบคำถามดูนะคะ We haven't brought a change of clothes with us. Are there any restrictions regarding clothing at this site? Because this is not a religious site. It doesn't matter what you wear. Oh, great. So I can wear my shorts. Absolutely. Thanks for watching. Our YouTube channel is Eastland English. Please like and subscribe for future videos. Thank you for watching our video here on Eastland English. We hope it helped. ได้เรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์ไปแล้วอย่าลืมนำภาษาอังกฤษไปฝึกฝนด้วยนะคะ